Widih, lihat teman-teman. Ada mainan sepertinya. Wah, mainan apa ini? Wow, lihat teman-teman. Wih, mobil polisi. Ayo kita mainkan. Wah. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Widih. Wah, lihat teman-teman. Ada mainan lagi. Wih, lihat teman-teman. Ini mobil taksi bandara. Wow, taksinya berwarna kuning. Wah, sangat keren. Wih, kita kumpulkan ke dalam keranjang ini teman-teman. Wah, kita sudah mendapatkan 2 mainan. Kita cari lagi mainannya teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, banyak sekali mainan yang tersangkut. Widih, widih, lihat teman-teman. Mainan pertama. Wah, yang ini mobil sedan sepertinya teman-teman. Wih, sangat keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil ambulans. Wow, mobil ambulans pengangkut orang sakit. Sangat keren. Wow, lihat teman-teman, masih ada yang tersangkut. Wih, ini adalah mobil pemadam kebakaran. Fire truck. Wow, wonderful. Nice. Oke, taruh di sini ya. Ayo temani kakak mencari mainan. Jangan lupa di like dan di subscribe teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, masih ada lagi. Wah, mobil truk molen. Wow, sangat keren. Taruh di sini ya. Masih ada tidak? Wah, apa kalian melihat mainan teman-teman? Wih, benar sekali. Ada mainan. Wah, mobil polisi lagi teman-teman. Wah, yang ini berwarna hitam. Sangat keren. Cari lagi teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, masih ada ternyata. Wow, yang ini mobil truk molen. Widih, sangat keren sekali. Berwarna biru teman-teman. Mantul. Kita cari lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ada mainan lagi sepertinya. Wah, yang ini mobil truk derek. Widih, sangat keren. Berwarna kuning teman-teman. Wih, mantul ya. Kumpulkan. Wah, masih bagus teman-teman. Bisa hidup. Hahaha, lumayan. Kita cari lagi. Widih, lihat teman-teman, masih ada sepertinya. Wah, yang ini mobil truk oleng. Mantul. Wih, sangat keren sekali. Wah, truk olengnya masih sangat bagus teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Widih, sangat keren. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan mobil ambulan. Wah, benar sekali, mobil ambulan lagi teman-teman. Yang ini mobilnya sangat besar ya. Wah, sangat keren. Kita simpan juga dalam keranjang. Wah, kira-kira masih ada tidak ya mainan yang berserakan? Wah, lihat teman-teman, sepertinya ada mainan di balik rumput-rumput ini. Wih, benar sekali teman-teman. Ternyata ada satu buah mobil dump truck. Wih, ini mobil dump truck muatan pasir sepertinya. Wow, sangat keren. Wih, mantul ya. Kita kumpulkan juga dalam keranjang. Wah, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like dan subscribe. Besok kita mencari mainan di sekitar rumput-rumput ini lagi teman-teman. Oke, bye-bye.